Ayan, nagalit tuloy. Sabi mo kasi show your teeth eh. Ayaw niya nga eh. Show your teeth. Show your teeth. Mama. Tara. Pwede na po kami basa-basa? Show your teeth. Basa na po kami. Tara. Show your teeth. Show your teeth. Pwede, Mama? Hindi pa. Tara. Show your teeth. Ganun, no? Ay, ayaw daw niya. Sige na. Sige na. Ay. Sige na. Sige na. Sige na. Walang eh. Damot mo. Ayaw mo? Ayaw mo.